cov me phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces wb yuav rov qab mus pab tom niam tais lawm os. Twb yog hais tias nim no pom dab laug nkawd coj niam tais tuaj mus hu maum hais tias niam tais tsis xis neej no ces wb yuav tuaj mus saib niam tais lawm na. Es peb ho mus ua ke thiab li. Nim no pom nkawd tso hauv YouTube thiab hu xov tooj nrog niam nkawd tham ces nkawd tias niam mob tsib no ces wb yuav mus tom nkawd na, wb yuav mus saib nkawd thiab li. Cov laus los muaj muaj mob thiab ces txhawj txhawj lawm thiab ces wb yuav rov qab mus pab puag tom xeev na. Nej ho nrog wb mus na, cov me phooj ywg zoo txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuj ua li no phob hais ne yom, peb yuav rov qab mus rau tom kuv niam lawv thiab. Kuj yog hnub ib wb cog liaj tag ces wb maj maj los tsev ces wb kuj los tsev ces wb los tau ob hnub na yom, ces hais tias niam mob plab no ces dab laug lawv coj niam pais kuaj ces ho tias yog niam mob tsib, pob zeb muaj tsib, lub tsib muaj pob zeb no na yom. Ces kuj txhawj txhawj thiab, wb ho tsis khoom mus saib niam lawv tej maum thiab rau qhov tias wb ho muaj niam thiab ces hnub no ces niam nkawd ho tuaj kuaj ib nyuag lwm nkawd rov qab mus rau tom tsev lawm no ces peb cov niam tub no yuav mus saib niam rau puag tom tsev na yom, mus saib seb niam ho mob li cas thiab. Ho yuav mus noog seb yuav mus kuaj nais maum hais li cas rau niam thiab nkawd seb ho yog yuav coj mus phais los yog yuav mus cawm tshuaj li cas na yom. Nej sawv daws nrog peb sib sib caum mus saib kuv niam thiab os. Kuj hais tsis xav kom muaj mob tab sis mas kuj muaj mob lawm thiab no ces kuj yog ib qho nyuaj nyuaj siab kawg li thiab. Yog yus niam yus txiv lawm thiab ces yus kuj hlub hlub thiab no ces wb ho yuav mus saib, nej nrog wb mus ua ke na. Tsam no ces peb twb tu tau khoom tag lawm ces peb yuav npaj pais xwb os. Nyab Nuj, los nrog me nqa lub hnab no peb mam pais lauj. Txhob quaj mas peb yuav mus pais laus. Koob mom, cov pais pais laus. Koj nqa pais laib no, nqa phaub lub hnab, laub tim nag tom koj. Peb pais nyuj los nag peb laib kwv. Mus na, kuv cov me phooj ywg zoo txhua leej txhua tus na, nrog wb mus, nrog peb mus, rov qab mus los pab tom xeev na. Wb ces mus mus los los li na, nyuam qhuav los tod rov qab los txog tsev tab sis mas ho hais tias niam nkawd tsis zoo neej no ces wb ho yuav rov qab mus saib nkawd pab tom xeev. Nej cov me phooj ywg txhua leej txhua tus ho nrog wb rov qab mus dua na. Koj mus ua ntej koj tos kuv kaw qhov rooj kuv mam tuaj. Cas koj hais lus awb ruam na, koj tsis ntxim hlub li os los? Txog pem mas muab noj es. Ces mus ces caij tsheb mos taus thiab tseem nqa khoom dua nrees na mas nyuaj siab kawg li. Ho thauj me nyuam ces nyuaj kawg li na cov niam txiv sawv daws na. Ua li hais os, kuj hnov tias niam mob no ces zoo nkaus li kuj tsis qab siab li thiab, nyuaj nyuaj siab ces mus saib seb niam mob li cas na. Fwj nrog koj nyob wb pais tej zaum ntshe yuav pais li 3 hmo tej hom. Nrog kuv nyob ces nws twb tsis tshua paub thiab, nws tsis tshua mus, kuv mus qhov twg ces kuv coj. Txhob cia mus ua si kom av tua tua npij pem. Ces lub ko tsis muaj iav thiab, puas muaj hab na? Tsis muaj, peb lub tsheb tsis muaj ko taw tsuj, tus ko taw tom qab na. Ces tej tsheb peb awb no mus, mus no rau tom xeev deb deb thiab mus, yog khiav tsheb ceev ceev ces mus 1 xuab moos 30 los yog 2 xuab moos ntawd, tab sis yog mus mam mam ces kuj mus li 3 xuab moos ntawd thiab na. Ntuj los nag thiab, lub caij no los nag thiab mas lam mus xwb na, nyuaj nyuaj li os. Lub sij hawm no ces wb tuaj txog kiag ntawm taj laj xeev na, cov me phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Wb tuaj txog no ces wb yuav mus yuav ib lub txiv qaum rau niam thiab txiv nkawd na, nej nrog wb ua ke mus thiab os. kub li kub thiab. Txog no ces peb yuav peb lug kom peb rau niam txiv no yom, tsis paub tias niam muaj mob plab xyov niam puas noj tau, txiv mab txiv ntoo niam noj tau yam twg tsis paub li na yom, tab sis mas lam yuav pais rau niam saib ho noj tau yam twg os. Kuj yog niam muaj mob plab. Tuaj ces niam kuj quaj quaj thiab ces kuj hlub hlub niam kawg li nawb es peb Ha? Laib kawg. A Nub, kuv mas nyiam lub loj loj koj sab tes. Qab kawg sav. Kuv nyiam lub loj loj ntawm koj sab tes os. Siav heev ho. Ib lus tsawg tsawg xwb, tsis txhua lawm as. Yuav peb lus los. Neej yuav tsi thiab yuav tsi? Ib pag muaj rau lus xwb. Ib lus li cas na? Ib pag no ntshe yuav lawm li na, nqa tsis lawm. Tej lus cav xwb. Yuav lub loj loj koj thiaj muaj tsawg lus. Nyuam qhuav de huv. Nrhiav lub qia ntsws ntsws thiaj li muag zoo. Nqa kiag mus mas. A Nub, koj nyiam noj dab tsi os? Muag ces nqa kiag mus luj mas. Koj nyiam lub twg, koj hais tias lub dab tsi no? Txiv qaum noj xwb mas. Koj nyiam ces meb mam yuav ib lus koj. Koj tsis xiam yuav noj lub li pag ntawd thiab noj txiv ais pwj xwb. Koj saib koj puas xiam, xiam mas yuav. Yuav mas qab kawg. Ib lus li cas cas koj na? Ces yuav 10 phav yom. Yuav rab nuj no ces yuav 10 phav los tau. Qab kawg, kuv twb yuav ces koj. Lawv tau noj dua li os. Nyam yus niag tsis tshua yuav, tau saj tej txiv zoo txhua li. Ob kws twb noj noj. Yuav lawv lub dib thiab. Kuv lub dib paj no nyam nyab kuv dib. Yuav lwm tsib ne. Ib lus cas? Ib lus 20. Koj twb yuav cov koj ne. Noj kiag lub koj mas, thov niam tais, thov niam tais. Ua tsaug niam tais na. Ua tsaug tais. Yuav ob peb lus no coj pais tob. thiab txiv thiab dab laug lawm. Yog laib na, peb mus pem tsev na, peb mam li mus pem niam thiab txiv nkawd, mam li mus nrog nkawd tham na. Lawv hais ces xov tooj tuaj ces nkawd tias mob mob no ces tuaj kuaj mus li qhov peb tau pom ntawd na. Ces peb mam mus nrog nkawd tham seb li cas na. Yog laib ces peb ua ke mus pem niam txiv los na. Ces peb txog ntawm niam lawv tsev lawm na, peb pem no mus seb no niam los kuv nyob tsev lawm thiab os. Mus lauj, a du lauj, peb twb txog ntawm niam thiab txiv lawv lawm na. A du, cas koj mus tom koj os? Neb tseem nyob puas yog? Wb ces nyob rawv tom niam tais xwb ces xyov los yog wb los ua tsev nyob tom niam tais kiag xwb mas. Yog kawg. Tuaj. Muaj nyiaj muaj me nyuam thiab ces muaj nyiaj tsis yuav los kav liam mas mog. Muaj neeb yuav tuaj ces mus ua poj neeb nyob, mus ua poj neeb tus tub na. Sab ces txog ntxhais mas quaj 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 li. Txog rau kuv, tej tsheb ces tej tsheb cav ces tsis mus pub mis lub no mas me nyuam quaj quaj quaj. Tais tsuj tsuj li ne. Cov me nyuam kaus mom nyab laj no, me nyuam kaus mom nyab laj no tso. Tais yau yav ne, tais yeej nco tais tus mas, tais mas. Txiv lawv muab tsis tas os. Pug nram Phav Meej. Tuaj saib seb, tuaj saib neb puas tuaj thiab xwb tiag. Peb twb tos tos nej sawv daws txhua leej txhua tus. Tam sim no ces tais neeb nkawd kuj tuaj txog thiab, wb los npaj tshawb sim mus tsev thiab na has, tab tom cab tsheb tag los lawm ces nkawd kuj ho tuaj thiab os. Ces no seb rov qab los ntsib nej dua na. Peb ces peb muaj hmoo peb los sib ntsib tas li tas li mus tsev no xwb. Peb twb tuaj tom niam tais lawm, thiaj lawv mus li seb. Mob mob, pob zeb mob tsis no mus cas noj tas mas yuav no yog me ua yam. Niam nej mus kuaj lawv mos lawv hais cas lawv puas pom phais. Cov phooj ywg sawv daws na yom, hnub no ces wb los kuj tsis tau pais tsev hab, ho tus coj los tub tus los kuj rov qab tuaj ntawm no ces wb tas tham tau los ntawd wb ces lub neej sab sab mas tab yam txiv xwb ces yog ib qho zoo kawg na yom. Thaum twg mus tsev ces ob leeg mus tsev kiag, tuaj ces ob leeg tuaj kiag tsev puv kiag puv kiag xwb wb yom. Kuj zoo sab lug ntsib mej txhua leej txhua tus. Peb cov kwv cov tij los cov nam cov txiv tim no ces ua li has tseem muaj tej laug twg yus tseem naj nub plha li no ces kuj yog ib qho zoo kawg nkaus na. Es kuj zoo sab tshaj plaws tas hnub no wb ob tug kwv tij los rov qab tau sib ntsib sib pum. Tus tij laug ob tug hab tus nam hluas ob tug los kuj tuaj saib nam tais kuj yog muaj me ntsis mob, mob tsib los yog tas muaj pob zeb nyob rau hauv no yom, ces ob tug tseem tuaj saib nam tais hab no ces tab tom tuaj txog ntawm no. Tus nam tsev los kuj npaj sab mus tsev lawm tab sis mas ob tug ho tas ob tug tuaj tog peb sib tham ib plag nam tais no ces kuj yog tseem rov qab mus nyob ntawm nam hab txiv tus tsev ntawm no tog. Peb ho sib tham txog qhov no, wb ho yuav maj mus tsev no ces sab ua tsaug ntau tag nrho rau nej cov nam cov txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, mej kuj caum caum tus tij laug los yog tas tus nam hluas neb tus tuaj puag tom Xav Vam tuaj txug rau puag tom nam tais puag tom no na. Ntawm ne yom, nws hais ntawd wb tuaj ces wb kuj yog tuaj saib niam nkawd xwb na, thib no na. Hnub ib ces hais tias pais kuaj hoo mom, lawv hais li cas no ces nws muab tham tham rau wb ob tug me nyuam thiab seb yog nej pais yog li cas niam. Nej muab rooj kuv zaum. Peb cov liaj tag nrho los tau tsib hnub rau hnub no ces hnub ntawd tau txiv wb pais ces ntshe tau tsib hnub rau hnub wb pais. Mob mob ces kuv zaum lub qab no ces, sab qab no ces yeej hnyav kiag thiab, koj mog ces sab qab no yeej loj tshaj hos. piav rau kuv xwb ces kuv mus tsis tau dab tsi thiab li ces koj txiv nkawd mus saib nyuj los txog ces koj txiv wb thiaj li mus, kua ces wb thiaj li mus txog tid ces lawv ua nroj ntawd ces lawv tias, tej zaum li cas los ntshe koj yuav raug pais ib kauj no ces thiaj li paub saib koj tus mob mob li cas no ces thiaj ua lawv thiaj ua tau ntawd rau koj txiv wb ces wb thiaj pais ib kauj. Neb mus hauv hoo maum Mws los? Tim xeev tid na, ces lawv ib kauj kiag xwb ces lawv tias kuv ces no lub tsib muag pob zeb hauv lawm no xwb me nyuam, muaj pob zeb nyob hauv lawm na, lub pob zeb loj tshaj plaws li lawm. Lub pob zeb ces zoo nkaus lub noob tom pauv lawm ces kom txhob cia ntev, kom tsis mus phais mus muab tshem tawm no xwb. Ces yog tias ho muaj tshuaj ntsuab los nrhiav tshuaj haus kom zoo. Yog tias tsis muaj tshuaj no ntaus tau lub pob zeb ntawd tawm no ces kom tsis mus phais no xwb os. No ho tsis tau thiaj rov qab mus txog tom Xas Vas no. Muab kiag nram ntsis tshuaj no rau lawv saib xwb ces lawv tsis kuaj yus tsis kauj li as, lawv cia li pais yuav tshuaj noj na. Lawv tsis kam ne, lawv saib kiag xwb tag nrho ces lawv cia li tias phais na no xwb, lawv phais na tab sis mas yog tias tam sim no puas mob ces kuv tias mob mas, yeej mob rawv ncus nco cuag qaib qho li rau yus li no ces lawv tias sab xis no, sab xis mob kiag ntawm sab kaum siab. Li tam sim no puas mob lawm? Tam sim no mob. Yeej mob tas li li lawm. Kuv mas tom no tsis tawm tab sis mas mob kiag ntawm sab kaum siab no li kuv hais koj xwb. Koj mob ces hnub kuv nrog koj rho kab ces koj txiv nej tias me ntshe koj mob plab sawv hliav xwb pob. Kom caug sab puas zoo ces kuv ces ke rho kab ke sawv ke xyu ces ua tsis tau teb li ces maj mam maj mam ua tsaus ntuj ces nej tias tsam plab sawv hliav ces kuv tias mob plab sawv hliav no mas yog yus mus kev, yus mus kev los yog ib chim los ib hnub mas kuv thiaj mob, yog kuv nyob no xwb mas kuv tsis mob ib zaug li no li no ces txij ntawd los ces los mus quaj ces thiaj paub qhov tseeb na. Koj tias mus quaj ces lawv yeej tias li cas los phais na, phais. Tab sis mas yog tias tam sim no tseem mob mob li no no mas lawv tsis kam phais. Ces lawv kom lawv sau tau ib daim ntsis tshuaj ces kom peb mus yuav tshuaj coj los noj li ib thiv tom ntej no. Ces kom loog na yom, kom yus noj kom loog xwb. Pob zeb yeej tsis tawm li ces kom noj kom loog tso mus ces lawv mam phais no. Zoo kiag tsis hnov mob lawm ces lawv mam phais no. Muaj mob ces nyuaj siab kawg tiag. Es puas tau nug lawv phais ne, lawv phais lub tsib kiag los lawv phais lub pob zeb pov tseg xwb na? Tsis tau nug, lawv tsuas tias tej zaum li cas los lawv raug phais no xwb, lawv yeej hais no rau yus xwb ces ua li kuv hais kuv los ntshai thiab ces kuv twb teb tsis tau rau lawv li ces kuv hais tias tshuav koj txiv nyob sab nraud, rov qab los thoob qhuab rau koj txiv tso no ces koj txiv wb ho mus txog rov qab mus txog rau hauv hoob kuaj hauv ces lawv tias pais yuav tshuaj, mus yuav tshuaj noj li ib thiv na, es muaj li cas los tuaj na. Hoob qhuab tias yog phais ces koj tsis tuaj xwb no ces peb cia li los lawm xwb thiab os. Hais rau ib tsoom phooj ywg, cov viv ncaus niam tais dab laug lawv, cov phauj yawg laus, cov niam laus txiv laus na, nyob rau tim nej ho paub tshua tsis los nej qhia thiab. Nej qhia los rau kuv cov me nyuam los yog sau ntawv rau kuv tej me nyuam thiab qhia rau kuv thiab. Es seb yam twg zoo los mus muab haus na. Kuv li tsis xav mob li os. Tsis xav mob li cas ib pliag yus cia li mob. Ces mus quaj ces lawv tias yog muaj pob zeb nyob rau yus lub tsib lawm. Txhob quaj, kho yeej tsum zoo xwb xwb. Tsam mus muab yus lub tsib tshem, xyov yus puas zoo, tsam yus ua tsis tau txhua yam, yus ua tsis tau qhov hnyav li os. Niaj hnub no ces ua li kuv hais los yus lub me ncauj tsis hais los lub siab yeej xav, ces yus yeej quaj yus li na. Hais rau tej me neeg txhab neeg ze, ib tsoom phooj ywg, nej ho pom kuv thiab nej ho pom kuv cov me nyuam los nej ho paub tshua dab tsi los qhia los rau kuv na, es ho muab rau kuv haus thiab, es seb kuv lub pob zeb puas tawm na. Mam li sib nug sib nug, mam sib nug nim no nrhiav tshuaj kawg nkaus, yog hais tias tsis tawm li no los mam li phais los tsis ua cas. Ces peb mam li sib nug mas nrhiav tshuaj seb tus twg paub tshuaj. Yeej tsis xav kom mus phem, yeej tsis xav tias hnub no yog yus, ces kuv xav no ces kuv yeej ntshai thiab yom, kuv yeej ntshai thiab ces kuv noj lawv tej tshuaj no rau thiab ib thiv tom ntej no thiab seb os. Yog tias kuj yog tias yeej tseem nyob es tsis zoo li no ces yog kawg muab tshem xwb os. Mas sib nug seb leej twg paub tshuaj li cas los peb mam nrhiav tshuaj rau seb. Kawg yog tias tsis laib los mam li qhuab qhuab lwm yam mam li pum xav. Yus tsis tau pom li os, yus tsis tau pom li, pom cov no hais tias Ces nkawd mus hnub no xwb los? Nkawd mus hnub no, nyob tsis ntev no nkawd los txog lawm, tag kis no nkawd mus thaum 7 moo os. 7 moo ces nkawd yeej mus ntxov, nkawd yeej mus ntxov lawm ces koj txiv twb hu rau kuv tias koj txiv twb rov qab los txog nram Paj Nyoos lawm no ces tej zaum kab tias ib xuab moos tom ntej no xwb nkawd los txog. Ho pais yuav es tus yawm txiv no cov tshuaj los rau kuv haus thiab, nws yeej hu tuaj rau kuv na, nws yeej hais tias nws cov tshuaj ces nws yeej kho tau tas cov neeg coob li coob lawm, ntau pua leej lawm xwb. Es tsij mus nqa nws cov tshuaj los haus, es tab tom mus kho haus kom tag nws cov tshuaj, nws zoo thiab tsis zoo los thiaj paub hais tias zoo li cas no ces kuv ces mob mob ces kuv yeej tos rawv xwb na, yeej tos rawv hais tias hnub no kuv tus txiv thiab kuv tus me tub nkawd mus no yuav yawm cov tshuaj los rau kuv haus seb kom ntau kiag ib thiv no thiab seb zoo li cas yom. Yog tias ho tsis zoo kiag es mus kuaj, yog tias tseem nyob ces ua ib siab coj mus tshem kiag na. Nej hais mas nug nug cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv los yog nim no cov niam phauj tag nrho lawv txhua leej txhua tus seb puas muaj tus ho paub, muaj tus ho paub mas sib sau sib sau yeej tsum muaj ib qho zoo xwb. Yeej xav kom txhob muaj mob xwb, peb neeg nyob ces tshais luag tshais yus yeej xav kom txhob muaj mob na, tab sis mas khwv tej niag mob no ces yus yeej tsis paub yuav mob leej twg. Ces tam no cov peb ho mob muaj pob zeb li no los li ho txhob ntshai thiab, yog tias ho haus tshuaj rau ntxim los haj yam zoo, yog tsis ntxim los peb coob peb neeg ces mam li sib pab mas coj mus phais, coj mus tsim pov tseg tsuav li cas tsuav yus zoo. Ces kom txhob li cas los tsuav zoo li na, nyob tau tsuav zoo. Li ntawd na, yog cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv, los yog cov mus phooj ywg luag thiab cov kwv tag nrho txhua leej na yom, kuv tsis hais npe li na, wb coj nej los nrog niam nkawd tham, niam tham li ntawd xwb. Yog hais tias leej twg paub tshuaj thiab leej twg ho pom li cas no los ho sau sau ntawv los qhia thiab ho hu xov tooj los qhia rau peb thiab li hais peb los yuav nco ntsoov nej tus txiaj ntsim na. Es seb neb muaj lus li cas hais rau cov phooj ywg thiab. Li ntawd ne yog cov niam cov txiv thiab cov me viv ncaus txhua leej txhua tus kuj yog tias coj nej nrog wb tuaj pem tom tsev tuaj txog rau ntawm niam lawv no ces kuj tuaj nrog niam tham peb los li no thiab ces tsam ho ntev nej ho laj laj tos los yog laj laj caum peb lawm thiab na yom, ces peb los sib ntsib li no xwb. Ua li hais yeej txom txom nyem ces yeej tsis xav kom muaj mob ne yom, tab sis cov pem no muaj mob li no lawm thiab no ces nej leej twg paub tshuaj no los kuj sau sau ntawv los qhia rau kuv tus txiv wb thiab wb ho nrhiav nrhiav rau kuv niam haus seb puas zoo li cas na. Ces peb mam sib ntsib dua. Kuv hais tias na, kuv tuaj txog ntawm kuv niam no ces tau ob peb hnub no ces kuv niam kuj muaj muaj mob ces peb kuj nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Wb ces kuj tuaj tuaj tom tas neeb nkawd li ob hnub dhau los ntawd thiab peb ho mus nrog cov phooj ywg sub los ces kuv niam kuj tsis tshua xab npais, kuv niam nyob hauv tsev xwb ces wb kuj nyob zov kuv niam thiab. Kuv txiv thiab dab laug Zeb nkawd pais yuav tshuaj rau puag nram uas, puag nram zos lub zos tsis yog yav puag nram kev pais Npias puag nram na. Ces tus dab laug Zeb thiab yawm txiv nkawd pais yuav tshuaj rau nrad lawm. Ces kuv niam muaj mob plab ces kuv niam kuj nyob hauv tsev xwb os. Es thoob wb los li hais ntawd kuj yuav npaj mus tsev thiab, tas neeb nkawd los kuj tuaj no ces peb ho los sib ntsib ntawm no ib nyuag pliag li no. Es kuj coj nej cov niam cov txiv thiab cov phauj nrog rau cov niam laus niam hluas sawv daws los nrog kuv me tham tham tias seb kuv me tus mob mob li cas li cas thiab na yom. Es kuj muab yam li no rau nej tau saib los li hais cov hlub tshua tshua peb sawv daws nej kuj ho sau ntaub sau ntawv los pab txhawb dej siab rau kuv me kom kuv me tus mob nws zoo tsuag tsuag los yeej hais tias Txhob muaj tej yam dab tsi uas nyuaj rau peb sawv daws thiab na. Zoo siab los ntsib nej li no xwb os cov me phooj ywg uas niaj hnub raws thiab niaj hnub caum peb na yom. Ces peb mam sib ntsib dua rau lwm lub caij nyoog tshiab. Es yog tom ntej no kuv niam tus mob ho zoo li cas, peb ho tias peb coj mus phais no mas peb kuj mam li ho rov qab muab yoov rau nej cov niam cov txiv tau nrog peb mus ua ke os.